Ke gari pe la. Bazar gene na truck ko mela ko. Nang ko do ma. Loisuang bazar hangchang dang kani. Kile blo sani le bule. Le gum ze lo. Kile blo me. Di ding le lo di ding ka. Te singa pe ne me. Poma le ma. Kei da nang ka te le ya cha ma le. Ni kang ra me ngui be. Ni clip ai lo seni. Be, te ti ko pun ka, nja sang. Isa. Loisuang dress. Ngulung gum pui ki pi nang nui le chai da ya. Gari hang la ka se ni. Ya kam de, kam de. Hei, hei, hei. Phone te, phone te, mami ne ini te de. Gari hang ta da. Tingchu ram to le, tingchu ram kan se ya se. Gari gu maya lak ya. Hang lak e. Chalo, chalo, chalo. Anam, anam sa. Mo ne mang dai, no ma. Song pung go, long pung go. Mo long pung go pung chikia. Long pung go hang chang dang ka ni. Kumo ne, la lei. Bag tala. Ya gu re te. Ya gu re te. Zai du. Here sisi. Paiki hang. Paiki da, paiki. Ui. Kumo ne. Hey. Ai la lo lo ni. Ai de welcome te ko ko de. Ani de welcome te ko ko de. Ai la welcome. La de ko ko sang ga de mo. Hai. Ine, azang bo ani de welcome te ko ko ni. Hang chang da hang kani. Te chu da ze ne. Pia pui ye ma bai. Gari hang na che. Good morning. Good morning, pia. Che ko ni. Pa ting ge te wa. Lo. Tasty, tasty hai. Pai lung ba te lia. Pai pai lak se wi. Sikam nang ka ni ko. Dekho sabji. Hai sang dang. Nam ne lang ko le mo. Ko ne kai ko nam ne kai. Ka lang pui. Lang pui do ne de. Lang pui. Wow. Maza. Ina pedang nai na lo mei. Kedui ne lu su, anui gu program tat su mak su ge, anui gu program le i ne ze tat lu ra, ni pe Tingwang dage, ne, hingnam ne ra ka lu da. Lu du namai ge, ne si ba da ne, railang ge, haimena chu kelum de, ai, namai ge, aige, paipeu zai paipui, na chu du, nkeu ni ze kelum lei. Ne aige, namai ge, aige, kelumki hangkiame, zai ne, hingde paume, penui bau chu du kelum de lei, zai ne aige penui kang tew ze, penui pan tew ze, leuria, ze. Kelum zun nai di chu du tu da. Zai, pa medaibe, tatkeu dai ra, hingde ge ra, kehungbe. Nangbe du kelum da, zai pakenabe ge, haipui ge dinme nai, haipau zan nang du kelum da, zai ne pakechumbe ge, aige haimena wang aime lei du kelum de lei. I kechi ma le sua chu ke lie rang ai bi zene sui da. Zene i ke rap zene, peruak kereu peset kena pelim zene, hai kat te, kereu kena. Railangbe, Herakame kaheruabe hingde. Herakame sie ge kaheruabe ze petau dilangbe kat lei. Herakame herua ge a ziemmena benai hera ramme wang ze ntau kaherua lei. Chidane Herakame herua ge mimi ge du keta kedau tew se lau, tew se lau. Herua ge wang nei du, wang neibe lua, wang gai lu, tat neibe lua, tat dai dibe du hingde sie mak lei ze Gaidinliu ne rang diak lei. Zene kechi mak du ai ke ge ke mau ke sua nibe leine nangnui ne lu ne ze mira pepe ne lu ne. Chita di nui bam lu ge, na ki Heraka hingde nri wang kedai ga, haipau ze nang ne haipui ge di ne kelum, zai mai ge, na ram, pedang lu me lu tu ge. Lu di ge, paipeu, paipui, zai anui, core team gene, kelum kiang kia kena, zai, nkina tew ze wang, mi chau kezene, mi na kezene, haimena du kelum. Nsi da, mi pe Tingwang. Nsi da, mai, ge, nai ki hangge anui, session lam gu mak ka, lu lei session lam chu ra da, anui gu wang ai bu ne, kela cheube ze, ge leu buk benai, hingde buk zai ge anui pau haipau ze nang rasam buk. Aize nai ki hangge pei lau da, meram ki pe lam le na, kechak rangkâng ne lei pei, mâ merua ibe pei da lu ze nai ki da kelak se ki pe lam da ga, pei ze chî bam ra zai, aize petau dibe ziegene, teilung ra kenam ziegene, aize, pei da, aize. Nang nai le wang ne. Misui ze. Aize, hingde buk benai leu buk. Zai ne pau rasam buk pei pei. Hingde buk kia de ze, namai haimena chi kam da, de ze, kangai de bam da. Kane nang karangai de, meeting anui Herakame kaheruabe kacheube, kani pui ne rang de keching ne sa de. Anai ki da Herakame kaherua le, ne ga anai ki ne mak. Chunung kabe leu tew de pechu lu ge Hera du tuâ lei. Hera du tu ze Hera du tuâ leu tew de. Anai ki kaherua lei, de, kau ma mang bu. Hera kia mang du Hera kau chi, ziegene. Mi ne meeting ge wang mai lu ze tane hi tat lu ne hi wang, acheu se lau chi ze. Anai kaherua de, anai tai ge ram bam ziegene. Anai kaherua ta na. Kelum ki tatbe zai gum gene bam da. Mi ne metau nang ze mai anui bau run da. Kane zina kiebe bam. Pe bam dibe ge. Mi ne, sinzung ne zai du, mi kangpui du rang ai lu ze. Nang meramme du, kie lu ze ta du nang mak kane nang kangpui du, na le i te si rei, na le inzung rei, a kangpeu inzung a ta ku rei ze ramme. Rang ai lu ta lu ze. Mi deu tew ze mi kang rang ai ze ta me ra. Tew se di ga, anai ta ge ngau mang bau kaherua ziegene. A za i chi la ta ku rei kacheu ga, haimena seu kam na, ra ngau chi kam na. Chiziegene mi deu tew me ra zai. Meeting kam mak ta na, nang lak sang lei mak ka tat me ra. Sinzung a ta nu wang dai. Ne anui, meeting tewbe ge, pelungki ge, heleu ibe tewbe lei la. Ane tew kam mai lube ge, tingtia, samsa ne keluaibe chang da. Namai rei ga tewbi, ibi, ibi hang de. Tingwang zi rei ku ai da. Chirun ge nalang ge heleu tewbe ge, Hera du tuâ kap ai. Bam ziegene, anai ki hangge Tingwang ne pa hingnam ibe pei da. Kane tingtie kechingme bau ze. Pa nda du chi ba na le anui leurimba chi mak la rei. Lu lei ze kakelum tak zai za. Kuai kuai ne tingtie tai rai bau suna i hang di da. Chiziegene, tew dau dui nai tew dau lakbe, mi dage, dau lak nai dau duibe ze chi dui ziegene, mi deu tew me ra, mi deu tew ze tat tat tew me ra, tai ra de, mi kang du rang tai ra. Misui da, namai anui, Heraka tew ra, ngau dai lum bau ze, mi pau karga bau de. Na du, mpeumi dui, ziemmena lui tew lu ze, ziemmena pui du, nchie nrai nime gene, ziemmena pui ze, tinggîm benai ziemmena ngkai mak ziegene chai da. Chai di dege Tingwang ne ngau nggia ze, ya, kedei peireige agu tew dau lak lei, hekuâ tew cham ma lei ze chine hekuâ tew cham pat ni de lei. Ga chipau kedei peirei lungkeu raibe rehei ting ge anai ki Heraka bam dibe ze, lunghang dige pe kak ge chi hekuâ tew cham priu, ai chipau ting ge du, hekuâ kuâ kat sui kat, kene ke kat du tew tew chai ma, tew tew ma, bam lei se lei. Ga chipau chang, ze chipau ting ge ze, amang rehei ting lau da, anui ne sei dege, amang zau lu mai gene hekuâ tew cham pat lei da. A chipau chang lunghang dai dege, Hera kendingpeu ting. Hera kendingpeu ting ge lei ze, pe kau tei mak ze, Hera kendingpeu dagene Hera neu ze, nang ki gu keriepum ne sia da, lu tu ni i di. Nang ki gu ngkantim pe ne sia ku da, lu tu ni i di. Nang ki gu ngkamku ne sia lei, chi lu tu ni i di cheu hang. Lei kedei peireige Hera ne rezie, pa rehei nang ziegene, Hera kendingpeu du lei ze, Hera kesia zam ne tuak kau dai na. Ga Hera kendingpeu chai di chang ne ga ning kemeu rehei, heda chak ze, tewbe rehei ze anai ki pe ki de. A chipau ria chang lei ze, anai ki Tingwang ne rezie lang ai ni be. Mai tingmai mipui mai, keu mipui mai, ne ram, o lang lo di ge, ngua telung di tew ra hangge pa ne, anui dage kekam kenam tew ma, zai nzinai anui taiwang pe lua kechang, du pa ne rehei gu mai tei, zai kilung, wak lua, mising ki wangchang be lua du, mising ki kelam be ta du kahereube tew mak ge, heba kezui gene, i, ne zai ne du ngua, du ai be ziege Tingwang du kelum lei. Zai pa kenabe ge, hepui ge di niu benai hepak nang du kelum da. Zai pa kechum ge, anui ruage, hingde pau peu, zai ge, anui sime, pau nang lang, lua di ge num ze Tingwang du num ze ra katew gai bam peu. Ai mi sime, paipui, ai mi kinam ramme, chai sui ze, pezatme, gua gua ze pezatme kelei hangge zu pat kai bamme body num da. Na, nui ne ge, mâ chî lei ze, misi mi kelak ge, ngua za lua tew lei de wang, mâ chî gene wang kau mak ka. Su du pibang, na kum kau keu sa na ki, lu telau du piak ze. O, seu luage, o, suage, saram ki British ki a chî ntua ze bam kau da, pau para sam la da chi. A zangpeu lei ze wang ai ze ngau luang ga wangchang, hangchang ai ze, bamme bam da. Bam le su du ziemmena kedeirei, nu aige ngge pau peu ne sa ze luage ta, cheu ze, Samrang, Hera Samrang gene, Zeliangrongme, zai, Rani sie, Zeliangrongme ting ne deiperei nai ra, deiperei tat ra, dezaine chipau suage, Zeliangrong mâ kemai ntau le bui, dene gai u lei, ze, Hera Samrang gene, tingtie Zeliangrongme. Sam ibe sara, Rosui Kambe, Mpame, Ngauluang, Rodi Paipe. Nang pai pe hi ibe te. Li ga ze kam kam te, li te Tingwang, zai hepau, zai tenang, zai rani pui, zai ge, hingdi paume, zai ge, pepam tei ze, wang aime pelame zu, lum de lei. Zai, ya sam sa si kau mak ka, si. Rai am ne na, na am ne rai ze, ze sam ma sa wang da, ze ni ka ning sam ne, ze ne zu, namai lei ze, sa ka le mui, ze pela ne namai, nangnui ne, anui si am, Zeliangrong si, namai, ne, si kilung ge, anai gume, si pe ge lei ze, pepaume ne wang ze namai ne, railangbe da, kilung ge za lu pe wang le. Misui za lu tew belia du ya rang lei da sui. Misui tewpat ze Christian tewbe ziemna da. A sui kilungpui a, rang lei pa sui, ra pa tew ze bam kau da ga, pa, de gume tew ne bechi de lei. Lu lei anui a, de lei, kana ki anui zu Hindu ting de lung ai ze bam kau de lei, de lei zu Hindi a sai ze de gume tew mei, de sui bam lamui, ngau lamui. Lu lei, de gume tew mei, de gume tew mei, ze anui ze, mâ zu, sisang lu mak ta. Ziegene namai, namui ne, namui ram, ai, i kilung, a kat kat ne, sau ze, a zi ne wang lu ze namai, za lu mai, aigume tew a, aigume lung a, anui si, idang lung si, aigume lei, kaseube ze, namui ne, anui zu ge, namai ngau, kansi da, zai, wang dai be se lei nangnui ne. Hangge, anui wangchang ai ze bamme, Ngaulong, namdi ge, hangge paipeu, paipui du, mipeu Tingwang ziegene baudi mbu kum de. Misi da, mai katina mipui tibe. Ni, madau ge du, peting te gene du, num tew meli sui ze ni, kekia dui chi, mak ze bambe. Ni kekia tu namai kangau dau gu lei be du ni, madau ge du num maka, lesu du ni peu Tingwang ne, ni du, mai kangau da gai di ziegene, ni peu Tingwang du tu ni lei. Ze misui da, mai katina mipui tibe, ni ne, hegui lak katina mipui ge du. Hege mi du kansi ne, hingge pau peu ne, kunkiang ge peu ne, i hi chak ta kai lu ze ni, hege ne ki ge, ngau za lau tew rangge, te ra i de lei ze peni ne, ni ne du ze, kariam lu ta kai bam ge du, hege, mi kangkung chang ze bamme, neram, Herero, paime ne, anui wang ai ra pe sa ge du peni ne wang ai ntui lu ze, anui du kanangme leine, hege neram ge, kelak ke bam le su du, peni ne wang lu ze tinggeu zun, ai di ze ni, sau temi chai lu ziegene, neram Herero, paime bau du du tuan di lei. Ze anui, peu Tingwang ne anui, zemai ka pi chak ta kai lu bam ge du ni peu Tingwang ne, ngau heda gai mak le na ni wang du wangchang mak ku lei. Ze su ni peu Tingwang ne anui du rai ze na ze, tuasang ne ni du ngau da gai di ziegene, anui tatchu ra, miram kecham kecham gene anui wang ru lu tatchu lu ge du, ni peu Tingwang ne rai ze na ze anui du ngau da gai di gene, anui pui tat ke du ge kam kenam tew mak. Anui i nang ze wangchang lu ziegene ni peu Tingwang tuan di lei. Ze misui da, mai katina mipui tibe, anui chuna, anui wang ai lube gu, telung dui, kariam, acheu ze, tew ra hangge ze, chak ta kai ze, bam ge du program kateleume ne.